Den fin di siman pasá tabata tin un reunion entre stakeholdersnan, gremionan komersial i señor Adán Celis di Fedecámaras di Venezuela. Den un entrevista ku direktor di ATIA, Herrick Henriquez ta elaborá mas riba e reunion aki i tambe e situashon di komersio di Venezuela. Nan a invitá nos pa un seshon, eigenlijk un seshon informativo over di kon e situashon ta awor na Venezuela. Mi ta kere persepshon ku nos semper tin Venezuela último añanan hende pará den rei, Bolívar ta sí, helemaal weg bo por bisa, pero e e Loke el a bin splika nos ta ku e situashon ta mehorando na Venezuela. Dus el a duna nos vários informashon interesante. Nan a pasa un tiki over di e stapnan ku a wòrdu tumá pa habri frontera ku Colombia bijvoorbeeld. I dor ku esei ta un di nan main partnersnan, pero nan ke kuminsá habri e frontera atrobe ku ku Aruba. Dus einan el a bin ku vários informashon, kosnan interesante. Por ehèmpel, Ku yama tin hopi entrepreneurs awor na Venezuela. Nos sa ku Venezuela ta un estadio estado socialista pero kapitalismo a kuminsá take over einan. I nos ta wak ku bijvoorbeeld e merkado a adoptá e dòler komo nan nan plaka pa tur dia. Dus Bolívar eigenlijk ta kosnan ofisial so no ta usa Bolívar p'e manera paga tol ke konan ei. Dus esei ta kono ku nos tin ku bai wak i evaluá pa e futuro si habri frontera òf no. Pa wak si kon kon nos por kon nan lo por bin ku un par idea ku ta win-win pa habri frontera pa komersio di Aruba pero tambe pa pueblo di Aruba pasobra nos sa ku tur preis ta subiendo i einan tin un posibilidat ku preisnan ta mas abou pero esei nos tin di wak ainda vooral awo dor ku e dòler ta dominá e merkado, el a stabilisá e bolívar i nos a ya den den merkadeo i i den komersio ta bo ta tuma take advantage di e preis di bolívar pa bo haña bo kosnan mas barata. Dus einan awor ku e informashon aki nos a bezig ku nos ekspertonan pa wak Ki efecto esaki lo bay tin pa un un apertura di mercado di Aruba? Pero ya, nos tin cu wak unda nos ta wak cu prijs lo por baha ta e flete, sowiso esey ta hopi caro, aunke mundialmente ta bahando awor si, mas y mas nos ta wak e ta bahando y stabilisando atrobe. Dus tin cu wak den pasado Aruba y Venezuela tabata un un partner. Otro punto ku direktor Henriquez a elaborá ta riba e reunion ku Hulanda, Venezuela, Aruba i Kòrsou lo tin den e próksimo dianan relashoná ku e frontera entre islanan i Venezuela. Nos ta wak kaba ku Hulanda kier habri e frontera pa nan tin trade, Merka e ta habrí kaba pa trade ku Venezuela, dus di nos banda tambe ta Aruba tambe tin ku yega einan. Nos ke warda un rato promé pa wak e e reunion ku ta bai tin dia 30 pa wak kiko nos a bai bisa i kiko ya i kiko e posishon lo ta di ATIA pa komersio i di mes pa e e ya komunidat di Aruba. To e esaki ta eigenlijk e ta biendo di Hulanda e reunion aki pa habri fronteranan. Manera nos a komprondé Kámara di Komersio di Kòrsou kier ta involved den e reunion ei, Kámara di Komersio di Aruba kier ta involved den e reunion ei tambe pa pa nan duna e ya e banda di komersio. Dus nos ta ègt interesá pa wak kiko ta bai pasa si e Kámara di Komersionan por bai den e reunion, e ta un reunion di entre ya e gobièrnunan. Dus ban wak. Pero nos ta tuma esaki y esaki nos a splica na señor Celis tambe di Fedecámaras cu nos nos ta kere cu e combersacionnan aki mester sigui mas frecuente. Tambe a puntra señor Henriquez kico lo pasa si durante e reunion aki entre Hulanda, Venezuela y demas pais yega na un acuerdo pa habri bek e fronteranan. Despues di e meeting bisa, no, ban habri frontera, e ora ei nos no tin ku ègt hasi hopi mas trabou. E ora ei ta eigentlik pa sera e konekshonnan atrobe ku e merkadeonan, e merkado mi ke men. Pero tambe un kos si nos ke duna pa gobièrnu ta ku bo mester tin bo richtlijnennan poni bon pa esaki. Dus nos sa kaba ku mester di visa pa bin etcetera, pero por ta pensa esei tambe pa e komersiantenan ku ta trese produktonan ku nan tin visa. Awor segun mi tin reglanan pa barkonan kolobiano ku drenta, nan no mag di drenta sali mesora, nan tin ku keda un par di dia pa pa inspektá tur kos ku drenta. Dus eseinan ta konon tambe ku manera nos yega einan tin tin ya tin reglanan ku por wòrdu usá pa einan kaba. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia.